Horas, selamat hari Minggu, jala selamat at pemadihita sa luhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan. Anggotang yang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotyon ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak so taparadi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhata na gabi jamita di Minggu apen na paduahon 4 Desember 2022 di mana tersurat di Filipi sada ayat 10 rodi ayat 10 sada dohot topik Minggu marhabadiaon manomo arini Kristus. Hidup suci dalam penantian hari Kristus. Ujaha madihita songonoma didok hatani Tuhata. Mauliate hudok tu debataku ganup hingot tamu. Toktong manang sadihari pe hutangnya ko kamu sudina. Sialas ni rohaku do huula tangyaki. Au hingot saur muna tu barita nauli sian mulanai saat rodinuai. Apala omma pos ni rohaku. Naung upu ka ulaw nadinggan di bagasak kamu patuluson ni idoi saha rodi arini Kristus Yesus. Tamado songoni rohaku midahamuna sudi ala na di bagasar rohaku hamuna. Aira partohap di asini roha natu awido hamu saluhutna. Dina terhurungiau nang dina hutariason jala huodolhon barita naulii. Ai debatado saksiku di balgani siholhu midahamu sudi mangihuton pangasi ini Kristus Yesus. Jala odohu pangido naing malam sumurung holong ni rohamuna marurat di parbinotoan doho dinasa panibangon partodion. Laho manakasi narumikoti asapulin hamu so partuk Tuhan saha rodi ari ni Kristus. Asaramo samu marparbue hati goran marhite-hite Yesus Kristus bahen hasangapon jala puji-pujian di debata. Ima atani Tuhata. Di hamu kadongan saha porseaon molo mangarato kelekta tuluat nadao. Yasui molo adong kelekta di pangaratuani. Hira-hira aha matahe nataparsita siyan nasida. Aha maperjulu na tahirim siyanaka yanak kotay. Hepeng do manang mamitor balga-balga manyan kiriman na dilehon ido nauli mate muladong kelengi manongos ng pasinapuran ni natoras na jala nauli matutu molo-olo makirim hepeng nang gumasijagal sa tanggo di tau baruon. Alai porsia duau ang gua pala na hinirim ni natoras na siya nakageleng na tanga pala pitor si humisihi manang ringkit sityo suara iyat eh. Ato nga hadwa kamang dohot kamuina. Uhilala na parjulu na hinirim niya ka na toras kana tua-tua tugeleng na akana di pangaratuan utu na parjulu sehat-sehat na sida di akka pangaratuan ni. Ido sehat-sehat na sida di akka pangaratuan ni. Ay marsa do na tua-tua molo dibigi berita marsahit jala hurang ipasi anakon na di luat dadawi. Sa ibu sisaw maomak na dohop bapak na juk rohana. Au jonok niyan ngapitor dilujong asabuhi ubatan na. On, wahama bahenon na ay macay daw dang buhi terdungdung ni tangan na. Mau sumaysay di telepon, disukun tiadan ni geleng na. Pokok na takso lang be rohani na toras na.
Jadi akamang dohot tamuinang hahipasod do parjulu di parsita akan natoras tu geleng na tiak kapangaratuan nai. Idu ate. Di pasipas na sida mangula aka sulaun nabi. Jadi molo maos say martelepon omak na manang bapak na holsoad do di hahipason niak kageleng nai. Dang na naing mangiduhe pengidaw. Atik penihan say adong do natorasi maos martelepon mangidu si humisik sian geleng na. Karena dua-dua na matre mayat. Jadi holam martelepon omak nai ngahira na diboto geleng nai na mangidu hepeng marawon nin nama di bagasaruhan. Jadi begitu di telepon mamitor di dok ma lagi boke oma lagi dang marhepeng au nin na mamitor roma omak nai madok debenion dak kepeng minahu pangidu itor nin na marupani na manukun hahi pasomu dua ima di dok omak nai. Ya do tehe tabigi cerita ni halak patahi roha martelepon mau makno tu geleng no disukuma di dia ibana jala songo dia tiada anna ora sama sehat do ninna natoras nauma di teleponi roma geleng no mangalusi lagi minting oma ninna daksa dia liling muse di telepon oma naima say ima alus ni geleng na rupa ni meeting tang diboto omak naon lapatan ni meeting on abuah ma parhuta-huta. Anggo di rohani omak na kata meeting on nasingdo. Berarti kurang sehat anak. Ima di rohan. Mas sian nasugut meeting terus. Say ima rupani marhusori di bagasar rohani omak no. Mamitur disuruh mageleng na dihutai manuhor tiket. Asalawi bana mamireng geleng na. Dungiro mageleng na dihutai manukun. Ay boha huroha tidak abangi tuoma asa sokoni atop na holao matu Jakarta. Dungiro ma omak nai mangalusi geleng naon. Ku telepon na bang musian na sugut nanaing manukun kabar na dunian. Lai say holani madidok. Berarti dak sehat anak i. Ninna matu geleng na dihutao. Didok urowa. Saya ninda geleng nom batu maknai masuk na geleng na dihutay. Wi nga marsahi ti anak ki. Ku telepon na sugot idok meeting. Ku telepon mo sa nariya tong meeting. Ku telepon na pala ipe tong meeting. Olan na meeting. Ima didok omak ay rupan. Berarti acik butuhana. Ninna omak naon batu geleng na. Bengiro mageleng naon mangalusi. Omak. Molo didok meeting tang namarsahipi na sedang rapat do ibana siya nasugut sa hatu botari. Mungkin mabahel laporan akhir tahun di perusahaan na. Ima didok nyon anak na dihutahon. Dungi piasa songon na semua pakilalan ni omak no. Narapat do hape keleki ima didok di rohana. Sahira na mulak tol di tubaden mabigi alus ni anak na dihutai. Apa nak kuningan? Banga hepot ibana naing manuhor tiket nang iturlujungun na rupani tu Jakarta. Wala didok geleng nai meeting dua naing oma. Nga asing dipikiri oma baru. Dungi di telepon oma nom mamusi anak na didok mak. Oh rasa anakku sehat-sehat mahuda terus cuma na meetingi. Mak madau mak mengganggu. Apa narak meeting doho HP dohot akadongamu di kantor. Tuai mak, turut damang mak. Ninna omak nai mak menutup telepon nai. Laus di umahum mak geleng nai di telepon ni. Mak, inna mak rupanku. Ima jo berita bardongap puda te tamang dohot tamina. Tutu asing ni hahipason aha mamuse nani igil linatoras na siyan geleng na. Asing ni hahipason itu tu ba tingkat-tingkat na sida sudi. Aka berita na dingkem mak bigyon ni natoras na niyan karingot tu geleng nai. Unang maberita na sudinggan manang berita na sohaseya ate.
good news man yan, unang bad news at ay susah do na toras wala dibigi dak kasiya geleng nay diak kapangaratwanan alay molo dibigi do naung situa geleng nay contoh na rupa ni bah so ina malas di roha apalagi mamolo diingot pangalahon ni geleng non ditiki di huta lomos do na toras na paluaso ni bana mangarat alay hola dibigi nunga gabi situa ibana bah so ina malas di rohan ay hola ruas na burjuhiape ibana ringkas marminggu nunga sonang rohani na toras nay ay ditiki di huta hiyan geleng naon so hiyay marminggu jala hola naman ako'y manggani halakya do diula di hari minggu alay dung mangarato mubado ibana gabijol manading tunga palalas situtuma rohani na toras nay omma apala na pinasita ni na toras muse maradupon geleng jadi hipas-hipas denggan-denggan kabarita na uli niyan bigyon nin atoras taringot tu akta geleng. Ahado petahe na pinarsita nin atoras maradupon geleng na. Asing nin na dua na hudok na digitang. Tutuah kamang dohot tamuinang napatuluhon ima pohado akta geleng nai mempertahankan ngulu na dinggani. Mempertahankan hidup na dinggani. Lapatan na molununga ding kakyang nguluna ba dipertahat pemato unang bimulak tupudi tungulu na lilingi molununga ding gabe nguluna unang beto mulak songon na salpui ayolo do dung mangarato gabe suhaseya sa tayo ngutik di hutaya burjudo ninna tapi dung lao dukolak siyan na torasna siyan na torasna mangarato imana lebih suhase. Jadi tuhodo na nidok ni falsafai mempertahankan jauh lebih sulit dari merebut. Jadi songon nidok tong na mangulmo. Kamu kadongan saha porsiaun lebih hurak songon na pinarsita ni natoras maredupon geleng nay manuaing na pinarsita ni Apostol Paulus turuas ni huria na adong di Filipi. Macay lasitu turohan ni Apostoli mabigi berita ni huriai marulup-ulup tondina bersyukur ibana di berita na binigi ni Apostoli taringot tuhuriyai. Hidup ibana di ayat tului aku mengucap syukur kepada Allahku setiap kali aku mengingat kamu. Mau lihat hudok tu debataku ganupingot tamu. Jalalam madok mau lihat ma Apostoli semakin mengucap syukur ala ni saur ni nasida tu berita na uliih sian mulana saha rodi nuai. Jadi dipertahankan nasida bahkan lebih meningkat lam duminggan rupani. Lapatan na las ni rohani Apostoli doho roha mauliatena ala berita na dinggan na binigi nasian ruas di huriai. Ala bui nasida mempertahankan aporsyaun nasida, iman nasida. Tutu hal na membagakan dui di rohani Apostol Paulus. Songon natora si bana marudupun huriai, banggay bana mabigi berita ni huriai. Alani, yang macohot ibana tumangyakuk huriai, say diingot di tangyak. Tetap dia ingat, bahkan sangat bersemangat, bersuka cita ibana martangiang. Genuk diingot ruas di huriai. Say toktong diingot di tangyang. Bahkan di bagasat tangyang nai dipangido ibana do asa anggiat lam sumurung semakin melimpah kolong ni rohana sida marura di parbinotoat doho di panibango partol dio. Lapatan na nunga adok yan di nasida holongi alay anggiat manian lam sumurung tujuluan nyari. Dus songon natataringoti di gicangi nunga burjube ni anak kageleng nai alay naing ma lam burju tu juluan. Jala porsia do Apostol Paulus debata mangula di bagasan ngulu nasida. Ido asa dido ibana di ayatonomi naung upuka ulau nadingkan di bagasak kamu patuluson ni idoi saha rodi arini Kristus. Ia yang memulai pekerjaan yang baik di antara kamu pasti akan meneruskannya sampai pada akhirnya pada hari Kristus Yesus. Dan insya Allah ate lai pasti. Kamu kadongan
nuaing nunga sahat kita tu minggu apen na padua hon. Jala di minggu apen na padua honon, dibayad do topik ni minggu ta, marhabadiaun manomu hari ni Kristusi. Hidup suci dalam penantian hari Kristus. Namar kuar manomu-nomu saya dong do pangaradio. Terlebih mah nati nomu tomuon sahalak na sangap. Tentu iko sumurung do pangaradio tu si. Sarani molororu pani akan na sangap tu saya dari buat bah sumurung do. Lubi do panomu-nomuon na tu si. Nuaing nata tomu-tomuon lubi siani. Nata tomu-tomuon ima tu hatai. Tentu lam sumurung ma pangaradio. Pangaradio di hari ni Kristusi dadal olah ruhuk parduru. Alai ikut tumakas do ruhut parbogasoni. Didok tu hita marhabadiaon hidup suci mahita manomu Tuhan. Ima bentuk ni pangaradiota manomu Kristusi. Atong tapatu pamai. Ya dung rotu hatei jupak sahita sohasurah. Amin. Martangiang mahita. Mulia temadiho Tuhan dihatam nau kubigi hami. Pasu-pasu mai jala pauraton di bagasan rohanami bi. Asa di perbiho katami perbuena dengkan. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami. Amin.